Nagawara man an laban. An balod nagtitinipon. Pero diri la tubig an dara, mga basura nga ginagos han panahon. Ha Baclaran, may nakita nga diri ordinaryo. An salog han tubig puno hin basura, gindara han balod tikang ha Manila Bay, ngadto ha dapit han simbahan, ha kakalsadahan. Nag-uran hin makusog, waray pag-undang, an basura ginagos han kusog nga balod. An mga tawo nagtitinaman ha ira nakita, kay bag-o ini nga talan-awon para ha ira. Pero diri la ini istorya han usa nga adlaw, diri la ini tungod han kusog nga uran, kay an basura nga aton ginbabali waray ha uriha, aton gihapon nababali. Kay kon aton basura, diin man na pakadto, kon ha dagat ihulog, pabalik gihapon ha aton. An balod nagdadara an aton ginbayaan, ngan an baha an nagiging saksi han aton binuhatan. Manila Bay, pamatian namon tingog. Diri basura an imo kinahanglan. Manila Bay, aton ini panalipdan. Kay kon aton pabayaan. Ha katit han Baclaran Church, an tubig umapaw ha kalsada, mga basura naglutaw ha kada dapit. Sugad hin pahinumdom han aton mga sala, mga botelya, plastic ngan iba pa. Gindara han uran ngadto ha aton atubangan, an tawo nakikita an epekto. Pero diin man tikang an problema, diri naton mababaton pinaagi hin pagbaso la. Kinahanglan naton magtikang ha aton kalugaringon, kay an kada basura nga aton ginlalabog, may posibilidad nga bumalik ha aton. Yeah. Manila Bay, diri basurahan, an dagat diri lugar para han aton kalat. Kon ginlalabog yana, babalik ha panahon. Ha baha, ha kanal, ha aton komunidad mismo. Uran tikang ha langit, basura tikang ha tawo. Kon mag-upod an duha, problema an resulta. Diri la gobyerno, diri la usa nga tawo. Responsibilidad ini han kada Pilipino. Kon gusto naton hin limpyo nga palibot, tikang ha aton kinahanglan pagbag-o. Hunahunaa an kabataan nga magtutubo ha kalibungan nga aton ginbilin. Ano an ira makikita? Dagat nga limpyo o basura nga aton mismo ginpundo? An kalibungan waray tingog, pero yana nagpapakita han kasakit. An baha, an balod, ngan an basura, pahinumdom nga panahon na para magbag-o. Kay kon aton basura, diin man na pakadto, kon ha dagat ihulog, babalik gihapon ha aton. An balod nagdadara han aton ginbayaan, ngan an baha an nagiging saksi han aton binuhatan. Manila Bay, aton ini panalipdan. Ayaw na paghimoa nga basurahan. Baclaran, Parañaque, ngan kada komunidad, mag-urosa kita para ha limpyo nga kinabuhi. Diri basura ha dagat, diri basura ha dagat, diri basura ha kalsada. Aton kalibungan. Aton responsibilidad. Kay kon aton basura, diin man na pakadto, kon ha dagat ihulog, babalik gihapon ha aton. An balod nagdadara han aton ginbayaan, ngan an baha an nagiging saksi han aton binuhatan. Manila Bay, aton ini panalipdan. Ayaw na paghimoa nga basurahan. Baclaran, Parañaque, ngan kada komunidad, mag-urosa kita para ha limpyo nga kinabuhi. Diri basura ha aganan, diri basura ha dalan, diri basura ha kalsada. Aton kalibungan. An basura nga aton ginlalabog yana, bangin amo gihapon an akon makita nga bumabalik buwas.